Apni sob ke aru ekta notun video te welcome kuri ase. Mohan aji etu la video te dunia laga sobse notun currency la opor te janibole koshish kuribo. ZiG, ZIG, Zimbabwe Gold, world's newest currency. To itu dunia laga sobse notun currency jana laga naam te pra mohan bacha time te sob manu pra ekbar nahole ekbar tu bhabi na thakibo, nahole dangor manu logote hudi na thakibo. Government of India logote money printing machine thaki ase. Tahan logote poisa bana laga machine thaki ase. To kile thama tham print kurina sob logote bhag na kuri de? Tahan logote print kurile parile bi kile tahan print na kure? Kile kunba dukhia, kunba tu dukhia manu ke kile poisa tu thama tham print kurina government pra na diye? Itu hudi na thakibo, nahole ekbar tu bhabi nahi thakibo. Aji tak bi bishi manu laga dimag te itu question thaki aro bhabi thaki, kile government logote money printing machine thakina thama tham takhan print kuribo na pare, aro kile print na kore? Itu bishi manu question thaki. Aji itu Zimbabwe laga itihas, history te pra itu sob doubts tu le clear hoi jabo, sapha hoi jabo. Aro mohan bacha time te bhabi thakia, kile government pra thama tham poisa print na kore ho, aro kile thama tham print kurina na dibo koa laga, itu ekta Zimbabwe laga President Robert Mugabe pra kuri kena dikhaise. Mohan laga buli tai kuri dise. Itu piche te itu laga natija aji tak ki ase? Zimbabwe laga halat ki de ase? Aro kile iman bar tai laga currency buli kuribole lagi ase? Itu mohan detail pra janibole koshish kuribo. To itu itihas te pra shuru kuri ase. Zimbabwe tu le United Kingdom logote pra. Itu Zimbabwe tu Africa la ekta country ase. To Zimbabwe tu 1980 te United Kingdom logote pra freedom, independent pai na ase. India bi kina 1947 te itu United Kingdom logote, British logote pra mohan independent paise. 200 sal nishina tahan pra rule kura piche te colonial te thakise mohan. Itu nishina Zimbabwe tu 1980 te hi United Kingdom laga itu colonial te pra nahole rule te pra tahan tu freedom, independent pai na ase. To itu United Kingdom logote pra independent pa time te tu Zimbabwe tu le bishi bhal economy thakise ase. Agriculture aro manufacturing, mining, itu khan te bishi thun thakise, bhal thakise ase. Itu nimite tahan laga economy bishi stable, bishi bhal thakise ase. Hoile bi Zimbabwe laga itu time te laga President Robert Mugabe pra ekta mistake kura, tai laga ekta decision pra aji tak itu Zimbabwe dukh pai ase. Number one tu hoile notun land reforms, unrealistic laga tai pra ekta notun land reforms early 2000s, 2000 shuru pale, 2 sal nishina hua piche te, tahan independent pai piche te, tai notun land reforms ani na ase. Aro dusra wajah tu Democratic Republic of Congo, Second Congo War te, thama tham itu bunduk guli bom kinibole aro sipai khan logote poisa phelai na ase. Thama tham poisa tu print kuri na. Itu pra early 2000s te itu tahan laga Zimbabwe laga President Robert Mugabe laga ekta mistake pra economy bia shuru hoina ase. To early 2000s te itu Mugabe pra tu hoile, itu sema manu nahoi de, sema manu la naam nishina mile ase hoile bi. To itu manu pra land reforms ania time te tu hoile, itu koa nishina United Kingdom pra rule kuri thakishe, control kuri thakishe. Tu time te commercial laga farms khan, agriculture, kishim kishim itu tu hoile white khan pra hi control kuri thakina ase. Foreigners khan, United Kingdom, Britishers khan pra kobi, itu khan pra hi control kuri thakina ase. To tahan independent pai piche te bi itu khan tu white khan laga hat te thakina ase. Poila pra thaki jai nimite. To itu land reforms laga law te itu Mugabe pra tu hoile white khan logote pra, foreigners khan laga hat te pra chini kena Zimbabweans khan logote, tai laga manu khan logote dibo kena chini kena di na ase. Commercial laga itu farms, agriculture, kishim sob tu. Hoile bi Zimbabweans khan tu notun ase, tahan eku experience nai, tahan eku najane. To ekta dukhia manu logote, nahole bosti te thakia eku najane manu logote ekta commercial laga farm, commercial laga agriculture, kiba factory apni tai ke di dibi. Tai kineka run kuribo, kineka janibo? Loss hobole ase jana kotha. To bishi nuksan kura shuru hoi jaise ase. Itu land reforms ania laga sal te pra hi production laga value kamti hua shuru hoi jaise. Aro saman kamti hua shuru hoi jaise. Export kura kamti hoi jaise. Dusra country te supply kuri thakia, export kuri thakia, itu kuribo napara hoise. Aro tahan la country te saman tu bishi kamti hoi jaise ase. Itu piche te pra mehngai shuru hoi jaise. Kitia koa nishina saman short hobo, mehngai hoi jai. India te bi apni khan jani thakibo, pias laga dam 300, 400 tak bi uthi jai. Kile saman kamti hoile itu nishina inflation hoi jai. Itu mehngai uthi jai. To itu nishina hoi jaise. Aro itu ke sat sat koa nishina itu Congo te larai kura te military logote bishi tangka khilai kena, government officials khan logote bishi tangka khilai na, thama tham poisa tu print kuri kena, khilai kena ase. Tate pra inflation tu aro opor, opor, opor uthi thaki kena ase. To, itu ketia notun land reforms ani kena white khan laga hate pra chini na Zimbabweans khan logote dia shuru kurise. Tate aro corruption bishi hoi jaise ase. Loopholes bishi hoi jaise. Thamadam government laga officials khan pra, itu authorities khan pra corruption kura shuru hoise. Money mismanagement hoi jaise. Itu nimite takhan laga economy tu itu downfall hoa shuru hoi jaise land reforms kuria piche te pra. Aro sobse galat decision aro loa tu ki ase? Ketia itu downfall hoa shuru hoise, deficit koi. Mohan income kura tu phelai bishi hoi ase. Itu nishina type ekta ase. To itu ke cover up kuribole dusra goods and services laga production value, nahole itu khan ke increase kuribole nahoi na, tai poisa hi tamatam print kuri ase. Deficit ke cover kuribole poisa hi tamatam print kuri thake tohle, inflation tohle bishi bia, bia, bia hoi jai na. 100 trillion Zimbabwean laga dollar bill tak bi tahan banai na ase. Bhabi sabi, India te sobse highest denomination note tu ki ase? 2000 laga note ase. Hoile bi Zimbabwe khan pra 100 trillion Zimbabwean laga dollar bill note tak bi, ekta note te pra iman poisa la tak bi print kuri na ase. Hoile bi etu bi dusra US dollars, dusra currency te convert kurise hoile almost worthless. Tai laga value nathakia. Itu nishina hoi jaise ena koa ase. To, tai laga halat tu bishi bia bia hoi jana. Moi koa nishina bishi lamba la tu le summarize kurina moi apni ke short pra understand kuribole subject koi di ase. To, itu tak bi bill banaise hoile bi itu bi worthless. Aro tahan laga inflation tu bia bia hoi ahi kena 2008 punja time te tu hyperinflation hoi jaise. Hyperinflation hoise le 2008 time te dunia pura te bi itu crisis jaise. To Zimbabwe la halat tu age pra bia thakise, itu time te bishi bia hoi jaise. Hyperinflation koise bole bishi mehengai uthi ja ase. Itu saman laga kimat tu le double, triple hua shuru hoi jaise koa ase 2008 te pra tu Zimbabwe te. Manu khan kinibo napara hoise. Aro itu ekta saman mithai kinibole tak bi bacha khan bag te pra, khang te pra, bosta te pra uthai na lui jabole laga hisab hoi jaise. Kile tai laga value tu bishi komti hua nimite poisa tu bishi uthai lui jabole lagise. Itu nishina la halat hoi jaise koa ase. Itu piche te 2009 te Zimbabwe pra tahan laga dollar, tahan laga currency tu le drop kuri dise, abandon kuri dise. Itya tu khilai khilai na khilabo napara hoise, itu nimite tahan laga currency value tu thakai na thakai hoise. Itu phelai dise, aro dusra US dollar nishina, itya tak bi India la currency, China laga, Japan laga, aro itu pounds khan nishina, itu khan istemal kore. Itya tak bi juile. Tahan notun itu currency introduce kurile bi. Etu nishina dusra currency khan hi tahan pra introduce kurise, apnai loise, particularly itu US dollar nishina. To 2009 te itu tahan pra tahan laga currency tu completely phelai dise. Itu piche te aro 2016 te tahan pra tahan nijor laga aro ekta bond notes koina currency hi ase, itu bi hoile bi bond notes itu introduce kurise. Hoile bi tate bi manu laga trust gain kuribole pare nai. Manu itu Zimbabwe laga currency ke tu trust nai. Kun pra poisa rakhibo? Poisa rakhina achanak kali change hoi jabo bole, tai la value giri jabo bole, kun rakhibo? Itu nimite itu ke trust nathake pra itu bi julai nai koa ase. Manu khan dusra dollar, itu US dollar khan dusra currency hi istemal kura shuru kurise koa ase. Aro 2019 te Zimbabwean laga dollar, itu aro reintroduce kurise. Itu bi manu la trust jitibo pare nai. Inflation hi aro bishi bia, bia, bia hoi jaise. 2019 te Zimbabwean dollar introduce kura piche te aro bi inflation tu hoile uthia shuru hoi jaise koa ase. Itu bi failure hoise. Iman bar introduce, reintroduce, kishim kishim kuri na aise, hoile bi napara hoise, failure hi hoi na aise. Aro ja sal 2023 te tahan ekta notun currency ZiG koina introduce kurise. ZiG itu tu Zimbabwe gold koina. Aro itu tu le itu sal April te pra hi notun currency officially hoi ase. Ja sal introduce kurise hoile bi. To government khan pra bhabi ase itu bar tu itu manu laga trust ke tahan gain kuribo paribo aro tahan laga itu currency tu le revive kuribole paribo koina biswas kuri ase na koise. Kile koise koile itu bar tu le tahan itu Zimbabwe gold ZiG tu le itu ekta currency ase. Hoile bi tahan logote physical kiman gold ase, Zimbabwe logote kiman itu suna tu le thaki ase, tahan laga country te suna laga kimat kiman ase. Kotha kotha tahan laga country te suna laga kimat tu 10 lakh ase koile, khali 10 lakh ZiG itu Zimbabwe gold hi tahan itu la currency hi print kuribo, nahole istemal kuribo. Itu nishina public laga trust aro gain kuribole gold base laga tahan pra Zimbabwe gold koina ZiG introduce kurise notun currency. Etu bi failure hobole ase na success hobole ase kobo napare. Etia tak etu bi manu para trust nai. Etia bi public khan para koi ase tahan ki hobo kobo napare ena koi ase. Etia tak tu dusra currency khan tahan istemal kuri ase. 21 days dise etu aro buli kuri libole nimite. India te kineka note khan change kura time te aina bank te buli kuri libi koise, etu nisna 21 days dina ase. To etu buli kuribole India te line kurina khara kura nishina manu khan khara kurina buli kurise hoile bi, etu line kurina khara kura khan ke hudia time te tahan etia tak bi tahan skeptical ase. Iman sure nai tahan laga currency tu aro success hobole ase na nai. Hoile bi etia tak tu completely dusra currency khan tu phela nai, etu Zimbabwe khan para tahan laga ZiG etu introduce kurise notun, etu ke sat sat dusra currency khan bi etia tak bi istemal kuri ase. To etu success hoise koile etu Zimbabwe laga economy aro stable hobole nishina ase, aro inflation tu control te ahibole nishina ase. Etia tak bi inflation bishi bia hoina ase, mehngai koi ase etu. Etu tahan la currency phelai na US dollar dusra currency adopt kura piche te, lua piche te hi tahan laga inflation tu olop control te ahina aji tak tahan run kurina ahibole pari ase. To yate bishi manu bhabi thakibo, etu poisa bishi print kura tu bhal hobole lage nahoi, eneka bhabi thakibo pare. Aro poisa bishi print kura tu kile bia ase? Etu koise koile, ula poisa kiman bishi print hobo aro kiman bishi circulate hobo, goods and services pra extra bishi mehngai hi bishi hoi jai, bhal hobole nahoi na bia hi hoi. Mehngai kamti hobole nishina moikhan bhabe poisa bishi print kurile hoile bi mehngai hi bishi uthi jai. Etu kile koise koile, the quantity theory of money laga hisab te ki koa ase? The quantity theory of money pra koa ase, the general price level of goods and services is directly proportional to the amount of money in circulation, ena koa ase. Etu matlab ase ki, etu moikhan goods and services, moikhan logote ki thaki ase, goods and services koise koile moikhan service ki diye, moikhan kishim kishim kam kuria pra, nahole etu moikhan laga saman khan moikhan la hat te pra ola production kura pra, etu sob kishim goods and services koa ase. Moikhan logote etu ki thaki ase? Etu hisab te hi poisa tu thakia nai koile, moikhan logote saman, jeez, service, goods thakia pra extra ketia poisa thaki jabo, mehngai hi uthi jai. Etu kile asan example pra moikhan bujibo. Kotha kotha akhuni ekta ase kobi. Akhuni ekta tu ajikali normal te moikhan jai na ini kini loi. Kile mane, itia kiman goods and services ase, etu la hisab te hi, etu moikhan Nagaland te poisa tu circulate kuri ase market te. Etu bhabi lobi. Hoile bi ketia etu 10 jon manu pra akhuni tu lobole mon ase. Hoile bi 10 jon manu logote bi poisa tu hoile bishi ase. Aro akhuni tu ekta hi ase. Ena hoise koile ki hobo? Akhuni aji 100 thake tu hoile 1000, 2000 tak bi jai jabo. Kile hoise koile 10 jon logote bi poisa tu hoile ase, akhuni tu ekta hi ase, sob manu pra akhuni tu lobole mon ase. To eneka te akhuni laga price tu bishi uthi jabo. Mehngai hi uthi jabo. Kile dusra manu pra poisa normal rate pra extra dibole bi tayar hoi jabo. Aru sob manu logote takat ase kinibole. Etu pra mehngai, jeez laga mehngai bishi hoi jabo. Hoile bi 10 jon manu logote bi poisa ase. Aru akhuni bi 10ta thakise hoile kotha kotha, tate competition nahobo, mehngai nahobo. Etu simple moikhan bujibole pari ase, moikhan logote saman thakia pra extra poisa market te thakise hoile, public la hat te thakise hoile, saman laga jeez hi mehngai hoi jabo. Etu nimite bishi poisa print kura tu bia ase. Aru moikhan bacha time te question kuri thakia, bhabi thakia tu, government hi dimag bia ase na ki, pagla ase na ki bhabi thakia tu, etu ase moikhan la answer tu. Etu karne government khan pra thama tham poisa print kuribole napare. Moikhan laga goods and services laga value hisab te hi poisa tu print kure aru etu hi circulate kure. Etu para poisa thama tham print kurina bhag kuribo napare. Etu Zimbabwe laga president para koa nishina, moikhan laga bhabana nishina kuri saise, tai moikhan nimite kuri dise. Hoile bi etu bishi nightmare bia thakise. Etu nishina kuribo napare. Etu laga hi wajah ase koa tu apni ke etu koi di ase. Moi biswas kuri ase, kunba manu etu etia tak bi bhabi na thakise koile aro confuse hoi na thakise koile etu sapha hoise koina. Next video te bi moi apni ke bishi important aro interesting laga video ke sath log kuribo. Apni video khushi paise koile like, share kuribole napahoribi aro subscribe bi kurina rakhibi.